Selâm aleykum, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! ATR telekanalımıznıñ yayınında 26 iyün künü Qırımtatar bayraq kününe bağışlanğan marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Kelecek saatlerimiz devamında biz bu kün ile bağlı soñki adiselerni, soñki haberlerni muzakere etecekmiz ve şübesiz bu kün halqımıznıñ kelecegi, halqımıznıñ aqibeti, tarihı ile bağlıdır. Şu sebepten bu kibi meselelerni da muzakere etecekmiz bizim studiyamızğa bağlanğan çeşit musafirlerimiznen ki, bugün Ukrainada, Qırımda ve dahi bütün dünyada ne yerde qırımtatarlar olsa olsun, bu künge bağışlanğan tedbirler ötkerile ve bularnı da elbette ki, marafon çerçivesinde beraberlikte baqıp, seyir etip közleycekmiz, sayğılı arqadaşlar. Faqat men yayınımnı biraz böyle retrospektivanen başlamağa isteyim. Keliñiz, hatırlayıq, 1991 senesi, aynen bu kün ekinci defa qırımtatar milliy bayrağı milliy bayraq olaraq Qurultayımız tarafından qabul etilgen edi, 1991 senesi otuzıncı iyün künü. Bu nasıl olğan, seyir eteyik. İşte, beraberlikte 1991 senesi ötkerilgen Qurultay toplaşuvını beraberlikte seyir ettik, sayğılı arqadaşlar. Men ise biz ile bağlanğan musafirimizni taqdim etmege azırım. Bu ekim, onkolog, milliy areket iştirakçisi Suleyman ağa Cemilev canlı bağda biz ile şimdi. Suleyman ağa, selâm aleykum. Merabañız. Suleyman ağa, işte, keliñiz, böyle sualden başlayıq, asılında, Qırımtatar milliy bayraq künümiz siz içün şahsen neni ifade ete? Biraz, men endi bir qaç künden berli bu meseleni tüşünip oturam. Bugün, şimdi işten qaytqanda, Kiyevde bir ukrain ğaliba, qırımtatarı tügül, bir yaş oğlan maşinasınen kele ve onı maşinasınıñ qapusında qırımtatar bayrağını kördim. O, biraz, bilesizmi, nasıldır bir ğururlandırdı, nasıldır bir añlaşılmağan bir duyğu aşladı maña. Qırımtatar asıl bayraq nedir o? Bayraq bu milletin, halqın, Asılında başta bayraq cenk meydanlarında peyda olğan edi ve o, askerlerniñ, qoşunlarnıñ yeñilmezligini köstere edi. Eger bayraq. Coyuldım ya da tüşti, demek, bu askerler yeñile edi. Onıñ içün mına bu bizim bayrağımız da, bizim qırımtatar bayrağı, o ale da yaş bayraq, mına siz yañı bayraq, 91-nci senesi qabul etildi. Amma bu bayraq şimdi özüniñ üstüne pek balaban mesüliyet yükledi. Ne içün degende, bütün ketişatlarğa baqmadan, bütün eziyetlerge baqmadan, mına bu bizim halqımız qalğan şaraitlerge baqmadan, biz bu bayraqnı, Allağa şükür, daa tüşürgenimiz yoq. Ket-kete biz o bayraqnı ziyade köteremiz. Menim içün, menim içün bu bizim halqımıznıñ temsili, dünya boyunca temsili. Ve bu bizim halqnıñ canı. Aytam da, bütün dünyağa bizim halqnı teslim temsil etken bir şeydir. Mına, ya Suleyman ağa, nasıl tüşünesiz, 2014 senesi 1bergen işğalden soñra bizim bayraq ile bağlı, milliy ğayemiz ile bağlı, gimnimiz ile bağlı baqışlarımız deñiştimi, yani bu simvollarğa? Bir daa qaytarıñız, çünki cöyülip-cöyülip kete, hepsini añlamadım. Alo, alo, eşitesiz? Bütünley eşitamadım. Mümkün bolsa qaytarıñız. E, daa bir kere tekrarlayım, siziñ tüşünceñizge köre, mına 2014 senesi 1bergen işğal vaqiaları, 1bergen facialar ana vatanımızda, bizim bu, bizim simvollarımızğa, bayrağımızğa olsun, gimnimizge olsun, milliy ğayemizge olsun, baqışlarımıznı deñiştirdimi? Bu 14-nci senemi? E, 14-nci seneden soñra. Bilesiz, mına bu vaqialar bayağı şeyge ğayrıdan baqmağa, başqa taraftan baqmağa mecbur etti. Ale mına bu keçip ketken şeyler, bugünki künge olıp keçken şeyler, şimdi bütün bizim halqımıznıñ durumına, bizim küreşimizge, bizim timsallerimizge, ebet, biraz başqaca baqmağa mecbur ete ve biz, bizim ğayemiz, men daa da ziyade qattılaştım özüm fikirimde, bizge kerek özümizniñ halqımıznıñ şahsiyet etip çıqarmağa bu dünyağa, kak subyekt politiçeskih vot etih bataliy, deyik, nasıl, şahsiyet olaraq ve biz, bizim halqımız şahıs olaraq er bir areketlerde, er bir ceryanlarda, er bir yerde iştirak etmeli. Ve men daa da, neçün degende, bugünki künde eki köpek talaşa, a biz ortada qalamız ve olar bizim taliyimizni çezmege tırışalar. Onıñ içün men bellesem, mına çoqsu şey, çoqsu şey, mına bu 6 yıl içinde doğru yapıldı. Ebet, hatalarımız da bar, bayağı hatalarımız da bar. Maña qalsa, mına bu soñra bizge kerek yaqın vaqıtlarda mına bu Qırımda qalğan adamlarımızğa, aktiv adamlarımızğa, Ukrainanı qıtasında yaşağan bizim faallerimizge toplanıp da başqaca bir strategiya, başqaca bir taktika işlep çıqarmağa kerek. Mına siziñ tüşünceñizge köre, şimdi yetişmegen nedir? Mına siz yapılğanlar aqqında ayttıñız, hatalar aqqında aytıp keçtiñiz. Men añlamağa isteyim, mına bir, eki, üç, misal olaraq, şimdi yapılması kerek olğan ve çoq müim prioritetlerni belgileycek olsaq, yapılması kerek olğan nedir halqımız içün, kelecegimiz içün? Bilesiz, men mına şunı onı ayttım, birinciden bizge şahsiyet, şahsiyet olmaq kerek. Onı men şimdi bir özüm onı er bir şeyni aytıp olamam. Ne içün degende, bu cemiy bir mesele, bizim organlarımız, Meclis, soñ başqa faaliyet köstergen adamlar, başqa teşkilâtlar bir yerge toplanıp, belkim ukrain teşkilâtları da bir yerge toplanıp, mına bu meseleni baqmaq kerek. Bizge şimdi eñ esası, menim fikirim, bizge şahsiyetlikni elde almaq kerek. Ki zaten altı yıldan berli endi bu Anayasağa deñişmeler meselesi Ukraina qıtasında muzakere etile. Endi eki prezident, bir prezident kelip ketti, ekinci şimdi prezident ketti ve kene şimdi keldi ve kene şimdi muzakereler alıp barıla bu Anayasa meselesi boyunca. İşanasızmı bu ükümetke, bu ükümetniñ bizim şahsiyetimizge qol tutacağına? Yoq, Gülsüm, Gülsüm, qardaşım, Mına men şimdi kene onı biraz bir-eki yayınlarıñıznı baqtım da, yaş siyasetçilerimizniñ fikirlerini bildim. Bizim areket bir vaqıt ükümetke baqıp oturmay edi. Mına Özbekistannı alayıq, sekseninci senelerni alayıq, bizden ögüne elli, 56-ncı seneleri areketni başlağan faallerimizni alayıq ya, biz bir vaqıt, bir vaqıt ükümetniñ oyunlarına oynamadıq. Biz er vaqıt özümizniñ yolumıznı, özümizniñ yönelişimizni seçe edik de ve o yolnen ketmege tırışa edik. Yazıqlar olsun ki, bugün, siz aytqandayın, biz bir padişağa işandıq, ekinci prezidentke işandıq. Aytam da, biz olar içün oyuncaqdayımız. Olar bizge aytalar, yahşı, yahşı eterik dep, amma olar özüniñ meselesini baqalar. Biz olarğa keregimiz yoqmız. Mına siz şunı sorağanıñız içün, yoq, men işanmayım. Biz eger özümizniñ taliyimizni özümizniñ qolumızğa almasaq, biz içün onı birev çezmez. Mına siz ayttıñız ki, biz tarihımız boyunca, yani alsaq sürgünlikten soñra milliy areketimizniñ yöñelişini ve milliy arekette yapılğan faaliyetni köz ögüne alacaq olsaq, siz ayttıñız ki, biz iç bir vaqıt ükümetke bağlı degil edik, biz sadece ve ükümetniñ oyunlarında iştirak etmedik, özümizniñ ğayemizni yerine tiklemege istedik. Faqat şimdiki Adiseni köz ögüne alacaq olsaq, çünki şaraitler de biraz deñişti, mence, aytsam, yalan olmaz, çünki öyle. Ve şimdi, misal olaraq, Anayasağa deñişmeler kirsetilmesini köz ögüne alacaq olsaq, bu sadece bizim elimizde degil ki, çünki Yuqarı Şura bar, mında qanun bar, e, prezident bar ve Milliy Meclis bu qanunlarnıñ prezidentniñ kirsetmesini istey. Yani, er alda, bu ükümetke de bağlı olğan bir şey, ya da men bir şeyni añlamayım, ya da belki bizden daa talapkârmı olmaq lâzim? Ne aqta aytasız? Bilesiz, zemanesine köre kemanesi deyler. Men şunı teklif etmeyim, ala bayrağını tiklep, ükümetke qarşı çıqmağa. Yoq. Mına altı yıl içine men de Ukrainanıñ içinde edim, baqtım, kördim. Bizler ne içündir tek beklep otura edik. Beklep otura edik. Amma kene de men şunı o şeylerniñ episini temelli bilmeyim, belki yañlışmam mümkün, amma episi faaller bir yerge toplansa, şunı baqmaq kerek, belki bir yerlerde başqa yöneliş almaq kerek. Maña qalsa, mına şunda bizim zayıf tarafımız nede? Bizim qıtada yaşağan adamlarımız, qırımtatarları, qırımtatarları bek az iştirak eteler şimdi mına bu siyasiy areketlerde. Suvutlar çetke çekildi. Ana olarnıñ celp etmesini tüşünmek kerek. Er er taraflamasını, halqnı kötermek kerek. Men aytam da, nafile aytmadım bugün sizge. Bugün Kiyevde million-million maşin maşinalar yüre, bir dane qırımtatarı tügül, körünip tura, ukraindir da, nu, slavyan balası, ana o qırımtatar bayrağınen kete. Demek, mına bu altı yıl içinde yapılğan şey nafile ketmedi. Men belesem, bu bir dane tügül, ondayın soyları belkim onlarnen yüredirler Ukrainanıñ civarı territoriyasında, başqa şeerlerde. A bizge kerek halqnen çalışmaq, akimiyetni mecbur etmege, ebet, onı duvarğa tayandırıp, sen meni meselem çez demeyceksiñ, endi qanuniy yollarını baqmağa da, öyle etip akimiyetni kimerde bir beklep oturmayıp, talap etmege kerek qattıca, tıpqı öyle prezidentten de talap etmek kerek. Aytam da, onı men şunı tek aytamayım, men tek mına bu yönelişni körem, a onıñ inceliklerini toplanıp bir yerge bir tüşünip baqmaq kerek. Añladım. Şunı soramağa isteyim, Suleyman ağa, mına siziñ tüşünceñizge köre, bugün qırımtatar halqınıñ milliy ğayesi neden ibaret? Qırımtatar halqınıñ? Şübesiz, bizim halqımıznıñ milliy ğayesi, siziñce, neden ibaret? Bizim, bilesiz, mına bu. Men bilmeyim bizim halqnıñ ğayesi neden ibaret. Neçün degende, passionar qısım er vaqıt az ola, ya? Mına beş-on faiz passionarlar ola. Men belesem, o passionarlarnıñ ğayesi birdir, bu devletçilik özümizniñ halqımıznıñ neme, tarihqa ketirip, tarihta özüniñ yerini aldırtmağa. Bir beş-on faizi olar duşmanlar. Biz olarnı körip turamız, Qırımda qalğanları, ayaq çalğan soyları. Amma qalğan 70-80 faiz adamı, adamlar, olar, nasıl aytayım sizge, kütle, statisti. Ana bizge kerek o adamlarnen çalışmağa, çünki çoqusı adamların, çoqusı bizim halqnıñ ğayesi o ebet özümizniñ devletçiligimizni tiklemektir. Neçün degende, eger o bizim halqnıñ o öyle ğayesi olmasa, öyle kütleviy surette biz 25, 30 yıl evelsi biz Qırımğa qaytamaz edik. Demek, o ğaye bar halqta. Amma o ğayeni toqtamayıp, toqtamayıp qozdurıp turmaq kerek. Men öyle bilem. Milliy ğaye aslında bu çoq böyle büyük bir mesele ve anda çeşit türlü faktorlar kire, siyasiy faktor, medeniy, edebiy ve saire ve müim İçtimaiy, evet. İçtimaiy, ve şu sırada, elbette ki, til mevzusı da menim tüşünceme köre şahsen çoq müim ve milliy ğayeniñ böyle esas faktorlarından biri dep sayam. Siz nasıl baqasız bu meselege, til meselesine, tilimizniñ inkişafına ya da aksine inkişaf etmemesine? Nasıl vaziyette şimdi bu mesele? Bu mesele pek acınıqlı alda olğanını epimiz bilemiz. Biz onı endi bir kere degil aytqanımız. Amma, ebet, er bir milletniñ, er bir halqıñ onı köstergen, tasvir etken bir qaç temsili bar. Eñ birincisi, menimcesine, eñ birinci bu til, medeniyet, din, soñ endi bu içki neler, timsaller, soñ endi bayraq, avası, milliy ava, gimn, nemesi, alemi, gerb, o O episi, siz pek doğru aytasız, olar episi bizni Qırım, qırımtatar halqın bir temsil etken şeyler. Tilge qalğanda, ebet, men neçün birinci til degenim, til bar eken, halq bar. Biz tilimizni coysaq, demek, qırımtatar halqı coyuldı demeye mülkün. Çünki tarihta pek çoq öyle misaller bar, adamlar adamlar tillerini coydı, coydı, soñ yavaş-yavaş assimilâtsiyağa oğradı. Ana bizim de 250 yıldan berli Rusiye bizni assimilâtsiya etmege talaşa edi. Men belesem, sekseninci senelergece Bizim halq daa qarşılıq köstere edi, tilini saqlay edi. Sekseninci seneden başlap bizim yaşlarımız, yazıqlar olsun, oqumışlıqqa urıp, biz oqumışmız, biz neme, sizden ziyade añlaymız dep, neçündir başladılar özüniñ tillerini coymağa. Men bellesem, Diñlayım. Siziñ tüşünceñizge köre, mına canlandırmaq dep aytañız, aytasıñız da, bu aslında çoq böyle çoq sorulğan bir sual olsa bile, çoq müim, ya nasıl etip bunı canlandırmaq, nasıl etip tilimizni saqlamaq, inkişaf ettirmek? Çünki misal olaraq bilesiz, şimdi böyle bir şey bar, laf etesiñ, anda qırımtatarca birisinen, Ve aytalar, Yahşı, men añlayım, faqat men, sen laf et menen qırımtatarca, men añlayım seniñ ne aytqanıñnı, faqat men cevap berip olamam, men rusça añlayım. Demek, bu insanlar bugün sadece añlağan, faqat laf etmegen, bularnıñ, demek, balaları endi ne añlaycaq, ne de laf etmeycek ola. Nasıl etip bunen küreşmege, siziñ tüşünceñizge köre? Ana, menim, menimcesine, bilesizmi, til birinciden ne mektepte, ne müessiselerde, ne institutta berilecek. Canlı til tek qorantada saqlana. Onıñ içün bizim halqımızğa aqıllı, mına, daa. Satılmağan soylarını, azçıq keskince belkim aytarım, dan aqıl-fikir yürgüzmege bilgen bizim halqımızğa ne yapmaq kerek? Birinciden, balalarğa beş yaşınacıq, on yaşınacıq bala tilin ögrenmesine ana-baba mesüliyet taşıy. Ne içün degende, bu tek ana-babağa bağlı. Yahşı, öyle qorantalar bar ki, öyle yaşlarımız bar, tıpqı siz aytqandayın, men añlayım, amma men aytıp olamayım degen soyları bar. Mında endi bu adamlarnıñ özüniñ aqılı, fikiri çalışmaq kerek. Ne içün degende, eger sen öz halqıñı, öz milletini ürmet etseñ, demek, az buçuq sen özüñi, birinciden özüñi, seniñ tiliñ bu seniñ timsaliñ, özüñi ürmet etseñ, sen zorluqsız, birev seni zorlatmayıp, zorlatmasın, sen özüñ tilini ögrenmek kereksiñ. Ve soñ, soñ o bilgeniñ özüñ balalarıña aşlamaq kereksiñ. Bu bizim tabiy boynumıznıñ borcu, bizim halqımıznıñ ögünde, bizim kelecek nesillerimizniñ ögünde, eger biz halqımıznı saqlamaz isek, tilin bu kelecek nesillerge aşlamağa, bu bizim boynumıznıñ borcu. Ve mektep, mektep açılır, bir şey açılır demeye keregi yoq. Men onı endi bir qaç kere aytqan edim. Til, mına avam til, halqıñ tili, bu elmaz taşı. Ne? Almaz. A mektep ve institutlar, olar endi quyumcılıq işhaneleri, olar cüyalatacaqlar bu tilin. Almaz, elmaz taşından pırlanta yapacaqlar. Koroçe, ogranit almaz, brilliant. Ana mektepniñ ve neni, institutlarnıñ mesele, vazifesi şundan ibaret. Amma bu elmaz taşları azirlemege, bu ana-baba azirlemek kerek. Ve men pek açuvlanam, atta kümer soyları ayta, bağçağa barsa ögrenir. Birinciden, bala tilin bilmek içün balağa qırımtatar müitini azirlemek kerek. Eger sen, seni balañ ana tilinde laf etken isteseñ, ana-baba özara balanıñ yanına tek ana tilinde laf etmek kerek. Quş yuvada körgenini küte degen dayın, eger bala körse ana-baba ana tilinde laf etkenini, eger bala körse ana-baba ana tilin ürmet etkenini körse, o da o tilde laf eter, o da özüniñ tilin ürmet eter. Misal ala, yani çoq Ne sağ aqça oluñız. kerek, ne aqça kerek, bir şey keregi yoq, tek istek. Şübesiz, istek kerek. Çoq sağ oluñız, Suleyman ağa, biz ile bağlanğanıñız içün büyükten büyük teşekkürler. Suleyman Cemilev, ekim-onkolog, Milliy areket Allah razı iştirakçisi olsun. studiyamıznıñ musafiri edi. Teşekkürlerimizni bildiremiz. Sayğılı arqadaşlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz ve mana muarrirlerimizniñ Aytqanına köre, biz ile şimdi işğal etilgen Qırımdan qırımtatar milliy areket veteranı Arsen ağa Alçikov bağlandı. Onı selâmlayıq. Arsen ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Merabañız. Bugün Qırımtatar bayraq künü. Sizni birinciden hayırlayım bu künnen ve siziñ duyğularıñız şu kün neden ibaret, ne is etesiz, bu kün siz içün neni ifade ete? Milliy bu bizim bu qadar büyük bayram künü, bu bayraq biz içün o qadar bir muqaddes teslimimiz. Mına bizim bayraqlar atta bizim minareniñ üstüne yıllarnen asılı tura, biz onı tüşürmeyik andan. Ana şimdi namazdan qaytqanda evlerde baqam, anda-mında bizim bayraqlar asılğan tura. Halqlar ğururnen baqalar. Ne içün degende, bu bizim milliy temsilimiz, milliy ğururımız. Onıñ içün bizim ruhumıznıñ kötergen bir temsildir bu, Gülsüm hanım. Ana, halq pek neme, yaşlar bugün ana, nemetlerine köre Aqsarı tarafqa maşnalarnen kettiler, bayraqlarnen kettiler. Ana, anda da, ana, Qırımda da işte bile, er kes pek eyecanlı, pek Yürekten size bu kün nemeti hayırlay. Sizge de bayraq künü hayırlı olsun cümlege. Cümlemizge çoq sağ oluñız, Arsen ağa. Men şunı soramağa isteyim, mına siz endi bir qaç cümleden aytıp keçtiñiz, lâkin tafsilâtlıca tarif etiñiz lütfen, mına siziñ yaşağan civarlarda bu kün nasıl qayd etile vatandaşlarımız tarafından, bir de bir tedbirler ötkerildimi, bir de bir şeyler yapıldımı? Alo, sesiñiz coyula, neçün bilmeyim, Gülsüm hanım. Daa bir kere tekrarlayım, siziñ yaşağan civarda Bayraq kününe bağışlanğan bir de bir tedbirler keçirildimi? Yoq, bizim tedbirler işte mına minareniñ üstüne ayttıñ, bayrağımız er vaqıt asılı tura. Halqımız episi bile. Er kes bir-birini körüşkende mına nemede bayram hayırlay. Ana işte böyle tedbirlerimiz bizim. Halq ğururlanıp yüreler. Ana milliy bayrağımıznıñ künü körip. Alla bizge çoq daim güzel bayramlar köstersin de tamamınen, temelinen bu topraqnıñ saibi olmağa, bayraqlarını köpek köterip yürip yelpiregen qısmet etsin. Mına bizim arzu-niyetlerimiz. Mına siziñ tüşünceñizge köre, 2014 senesinden soñ qırımtatar bayrağımız olsun, timsallerimiz olsun, e, milliy marşımız, gimn ve ilâhre, bularğa qarşı böyle bizim bir baqışlarımız deñiştimi, başqaca bu timsallerimizge baqmağa başladıqmı, nasıl tüşünesiz? Bizge basqı etile, öyleyse onı soraysıñız, dey. E, 2014 senesinden soñra ne deñişti? Mına bizim baqışlarımız bayrağımızğa, milliy gimnimizğa, ğayemizge nasıl yöñelişke deñişti siziñce? Bu kelgen, kelgen zulumdan soñ olarnıñ ebet niyetleri bam-başqa, amma bizim millet Daa ziyade birleşe. O, qayda aylansañ, bizim çalğı yañğıray. Mına, o camiler qapalı olğanda yer, kolhozne yer tapmazdı. Ev-evden toplanır der, bir şeyge baqmayıp. Atta mına, bizge keçende bir cenaze çıqqandı qasabamızda, yaş bir adam. Ana, dersiñ, karantin deyler, onı-bunı. İnansañız, bir 400-500 adam keldi. Ne karantinine baqaylar, ne bir şeyge baqaylar. Halq bütün bu kelgenlerge baqmayıp, birleşe. Ana, halqımıznıñ yüregi at başı kibi. Onıñ içün o anda dört-beş sene Memeti Türgenniñ soylarına kimse qulaq asmay. Ne? Hoş köpekim da demey. O, ana, rusça aytqanda, sobaka layet, karavan idöt. Ana, bizim halqta da öyle. Onıñ içün o bir-eki nemelernen Şaşmalağanlarnen ya da Alla bile, nasıl yaşağanların çapqalap yürüler işte andan anda mında. Öyle Gülsüm hanım. E, Arsen ağa, ya men daa şunı soramağa isteyim. Mına siz milliy arekette çoq yıllar devamında böyle milliy areketniñ veteranı olasız. Siziñ tüşünceñizge köre, bugünki bizim küreşimizni köz ögüne alacaq olsaq, nasıl usullarnen küreşmelimiz, ne yapmalımız siziñce, bu küreş nasıl şekilde keçmeli? Gülsüm, qızım, bu bilesiñizmi, bütün bizim ümütimiz, işançımız mına kelgen nesil. Soñ baqa köremiz bu yaşlarğa da, bu nesilge yüregimiz öse. Neçün degende, kimse çette degil, kimse bu Vetan duyğusından çette degil. Balalar ösip çıqalar da, ana yüreklerine bu şey duyğunen öseler. Ana onıñ içün Nasıl usullar deysiñiz? O, qartlarnıñ bir sözü bar, zemanesine köre kemane dep. Onıñ içün biz bularnıñ aytqanına baqmayıp, olarnıñ qanunları ne yapalar, biz özümiz aqqımıznı talap etme aqqımız varmı? Özü serbestligimizni talap etme aqqımız varmı? Özü devletçiligimizni tiklemege aqqımız varmı? Ana, begenmeylerim, begenmeylerim, biz Kimseni urmayıq, kimseni yıqmayıq, kimsenen nene yoq. Biz de insan Ana bizim bütün ümütimiz, arzumız, areketimiz bu. İ ösip çıqqan balalar da böyle duyğunen yaşap, bu Vetan saibi olmağance biz toqtamayıq bir daqqa dep, öyle ösmek, öyle yaşamaq kerekmiz. Çoq-çoq sağ oluñız, Arsen ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Milliy areket veteranımız Arsen Alçikov biz ile canlı bağda edi. Ve bugün asılında Qırımtatar bayraq kününe bağışlanğan Ukrainada, çeşit diger devletlerde çeşit türlü tedbirler ötkerile ve şübesiz Ukraina ükümeti temsilcileri tarafından da qırımtatar halqı bu tantanalı künnen, bu bayramnen hayırlandı ve hususan Tış işleri Nazirligi, Ukraina Tış işleri nazirligi böyle mahsus bu künge bağışlanğan videonı çekti. Bu videoğa olar Qırımtatar Milliy Meclis reisimizni de celp ettiler. Keliñiz beraberlikte baqayıq. Золота тамга на блакитному тлі. Це прапор кримських татар. Сьогодні він майоріє над будівлею Міністерства закордонних справ України, а також біля усіх закордонних дипломатичних установ України в усьому світі. Це символ нашої підтримки кримським татарам, це символ свободи і це символ нашої єдності. Герб правлячої династії кримських ханів Тарахтамга крізь століття переродився на стяг кримських татар. Перший національний з'їзд кримських татар Курултай затвердив прапор у якості офіційного символу народу. Вже понад 100 років він є частиною національної ідентичності та згуртованості. Прапори є в житті кожного з нас. Прапор це символ самоідентичності. Прапор кримських татар супроводжує всі визначні події їх життя. Він був символом боротьби проти репресій під час радянської епохи. Він є символом бажання жити в сильній, вільній, незалежній Україні сьогодні. Прапор кожного народу є символом його самобутності та ідентичності. Байрак саме так називається прапор кримсько-татарською мовою. Байрак куню. Саме так звучить фраза День прапору. Він уособлює традиції різних поколінь, об'єднує різні епохи, ідентифікує. Байрак Коно Хайр Лоусон. Два прапори єдина країна. Екі байрак бір девлет. İşte, Ukraina ükümetinden ve hususan Tış işleri nazirliginden, soñra Qırım deokkupatsiyası ve reintegratsiyası nazirliginde iştiragınen qırımtatar halqımıznıñ temsilcileri iştiragınen böyle videorolik çekilgen, sayğılı arqadaşlar. Ve men şimdi bizim yayınımızğa nevbetteki bağlanğan musafirimizni taqdim etmege isteyim. Bu Eskişehirde Qırımtatar derneginiñ reisi Ercan bey Bozqurt. Selâm aleyküm. Alo. Ercan bey. Alo. Selâm aleyküm. Geliyor mu sesim? E, eşitemiz. Siz eşitesizmi bizni? Ke, ke, kesile bu. E, eşitmeyeyim ben ya. Kele kete kesile internet zayıf galiba. Yoq, biz sizni eşitemiz. Siz eşitesizmi meni şimdi? Allo. Ne yazıq ki, bağımız üzüle. Men muarrirlerimizden daa bir kere rica etem Ercan beyni biz ile bağlamağa, Eskişehir qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı. Malüm olğanı kibi, sayğılı arqadaşlar, Türkiyeniñ Eskişehir şeerinde qırımtatar diasporamıznıñ bir çoq vekilleri yaşay. Anda eñ çoq mına qırımtatarlarnıñ yaşağanı mekânlardan ve şeerlerden biri ve anda er vaqıt çeşit türlü tedbirlerge bağışlanğan ayrı ve müim tedbirler ötkerile, merasimler keçirile ve sadece anda degil de, Türkiyeniñ çeşit türlü şeerlerinde de bugün biz bağlanğanımızğa köre, keçenleri daa Celâl Beyiçten de bağlanğan edik, olarnıñ da qayd etkenine köre, aynen bu kün İmkân olğance ki, malüm, pandemiya, koronavirus şimdi bar, olar da böyle tedbirlerni keçmege, keçirmege planlaştıralar. Ki, siziñ bilgeniñizge köre, biz endi bir qaç aftadan berli bu aqta tarif etemiz, bugün saat on sekiz buçuqta Ukrainanıñ paytahtı Kiyevniñ merkezinde büyük böyle bir aktsiya da ötkerilecektir ve anda miting olacaq, soñra qırımtatar temsilcileri, qırımtatarlar ve pervasız olmağan Er kim anda barıp iştirak ete bile ve qırımtatar büyük qırımtatar bayrağınıñ köterilüvinde, çıqarıluvında ve meydan boyunca onen kezintide, yürüşte iştirak etmege imkânı olacaqtır. O sebepten ATR telekanalınıñ yayınında on sekiz buçuqta biz bu episi tedbirlerni kösterecekmiz. Bu yürüşten soñra miting de ötkerilecek ve bu mitingde çeşit türlü insanlar, bizim halqımıznıñ liderleri, pervasız olmağanlar, devlet. vekilleri, e, olar episi iştirak etip, özleriniñ, işte, hayırlavlarını, bu kün ile bağlı müimligini, çeşit türlü ğayelerni seslendirecekler ki, bugün Ukraina Prezidenti ofisinde de qırımtatarlarnı bu künnen hayırladılar ve hususan prezident Vladimir Zelenskıynıñ memuriyetinde böyle bir tsitatanı ketireler, keliñiz beraberlikte diñleyik. Сьогодні ми разом з кримськими татарами відзначаємо День кримськотатарського прапора. Прапор був затверджений ще у 1917 році, а саме свято почало відзначатися з 2010-го та закріплене рішенням п'ятого курултаю кримськотатарського народу. Золота тамга на блакитному стязі для всього світу стала символом нескореності та мужності народу, символом боротьби за свої права, боротьби за повернення Криму під контроль України. В окупованому Криму через чітку проукраїнську позицію саме кримські татари зазнають переслідувань і дискримінації. Кримські татари становлять більшість політичних бранців: Сервер Мустафаєв, Сейран Салієв, брати Абдулаєви, Емір Усеїн Куку. Всі вони є справжніми в'язнями сумління, і ми зробимо все для того, щоб вони якомога швидше повернулися додому. Сьогодні по всьому Криму в повітрі майорять кримськотатарські прапори. Вони нагадують мешканцям Криму про дух свободи та єдності, єдності в боротьбі за повернення державного прапора України в Крим. І щоб як колись у Бахчисараї чи Сімферополі ми знову милувались двома стягами, що майорять один поряд з іншим. Для нас дуже важливо робити все можливе для відновлення історичної справедливості та прав кримськотатарського народу як корінного народу України. Звісно, це свято ми хотіли б відзначати в Криму на батьківщині кримських татар. Президент України неодноразово зазначав, що повернення Криму має стати нашою національною ідеєю кожного українця і кримського татарина, всієї нашої держави та всього світу. Тому ми переконані, що золота тамга на блакитному стязі майорітиме над Чатирдагом та Айпетрі, у Бахчисараї, Ялті та Севастополі. Крим це Україна. İşte, prezident Vladimir Zelenskıynıñ aytqanlarını ve onıñ ofisinden kelgen bu muracaatnı diñledik, sayğılı dostlar. Men mında bir qaç teziske köz taşlamağa isteyim ve daa bir kere bunı aytmağa isteyim. Birinciden, prezident Zelenskıy, işte, bizim siyasiy mabüslerimizni añdı ve olarnıñ tezden azat etilmesi kerek olğanını daa bir kere ayttı ve bu yöñelişte yapılacaq faaliyetlerni de yapmaq kerek olğanını, elinden kelgen yapmaq kerek olğanını da qayd etti ve bu, şübesiz, güzel ve yahşı bir signaldır. Ümüt etem ki, aqiqaten de bu muzakereler devamında bizim siyasiy mabüslerimiz de azat etilir. Deñiştirme sözüni qullanmayım, çünki bizim vatandaşlarımız apishanede bulunğanlar, olar adaletsizce Anda bulunalar, olar cinayetçi degil, olar siyasiy mabüslerdir ve, şübesiz, olarnı cinayetçilerge deñiştirmek doğru olmaz. Onıñ içün bu meselede biz sadece azat etilmek sözüni qullanamız. Ümüt etemiz ki, yapılğan faaliyetler neticesinde siyasiy mabüslerimiz azat etilir. Soñra prezident Zelenskıynıñ da aytqan çoq müim bir sözü oldı, bu, Sayğılı arqadaşlar, onıñ qırımtatar halqınıñ tarihiy adaletini yerine ketirmek kerek müimligini de qayd etti. Bu söz, menim tüşünceme köre, Anayasağa deñişmeler kirsetilmesi aqta da aytıla. Ümüt etemiz ki, bu sadece sözlerde qalmaz ki, bizim tecribemiz bar endi 30 yıl devamında yapılğan şeylerge köz taşlaycaq olsaq. O sebepten ümüt etem ki, bu da Prezident Zelenskıynıñ bu sözleri sadece sözde qalmaz ve amelge keçirilir, çünki mında olğan qırımtatar halqımıznıñ temsilcileri faaliyetlerini yürseteler, liderlerimiz faaliyetlerini yürseteler, demek, muzakereler alıp barıla ve kene de Yuqarı Şura prezidentke bağlı olğan bu yöñelişte de yapılacaq areketlerni beraberlikte taqip etip körermiz, sayğılı arqadaşlar. Ercan bey, ğaliba, biz ile şimdi canlı bağda. İmkân oldı kene bağlanmağa. Ercan bey, selâm aleyküm, eşitesizmi? Aleyküm selâm, hoş buldıq, nasılsıñız, iyi misiniz? Hadi. Sağ oluñız, Qırım sizi Tatar eşittik. Milli Bay Eskişehirden kop-kop selâm ciberemiz epiñizge. Aleyküm Qırım selâm. Tatar Milli Bayraq Künümiz erkesin qutlu bolsun. Kele tumi sesim? E, eşitemiz, eşitemiz. Çoq sağ oluñız, cümlemizge hayırlı olsun. Eskişehirden hepimiz arımız işte. Sizler de Ukraynada bolsun. Bizler de sizlerge destek vermeye çalışamız devamlı. Biz de elimizden geldiğince mında tüm etkinliklerini yasaymız. Mına Qırımlı soydaşlarımıznı işte Rusya işgal altında bolğan sonra anda zor durumda bolğanların bilemiz. Biz de yardımcı bolmağa çalışamız. Tüm sesimizmen baqıramız yani mından duyurmağa çalışamız. 1 Temmuztaki Putinin de referandumğa qatılacaq işte 2036 yılına qadar başqa kelmeye çalışa. Müslümanlar içün, tatarlar içün iyi bir şey bolmaycağın qanaatindemiz. Onıñ içün yani başqa mında da Türkiye genelinde işte Ukrayna konsolosluğu da Bayrak Künün kutlamaların yasadı. Mında Feys'te basın yayın organlarında hepsini biz de yayınlaymız. Özümizin etkinliklerin, sizlerin yasağan etkinliklerin takip edemiz. Çoq mutlumız yani. Mına men şunı soramağa isteyim, ya mına Eskişehirde nasıl bu bu sene men añlayım, e, koronavirus pandemiyası mevcut ve ne yazıq ki, istegen er şeylerni kerçekleştirmege mümkün degil Türkiyeniñ qanunına e, köre. Keçken senenen qıyaslanğanda bu seneni köz ögüne alacaq olsaq, nasıl eylemler ötkerilgen edi ve neni ne yazıq ki bu sene yapıp olamadıñız? Bu sene işte 18 Mayıs Qırım sürgü alma etkinligin yasadıq özümiz, az kişimen yasadıq yani koronavirus nedeniyle qalabalıq bolmasın dedik, özümiz etkinlikni yasadıq. Başqa bir konferanslar, salonlarda balaban toplantılar yasacaq edik, izin vermediler. İşte ileriki zamanlarda açılğan zamanı tüm etkinliklerimizni kene gerçekleştirecekmiz yani. Aslında Qırımtatar bayraq künü siziñ tüşünceñiz, siz, sizge şahsen neni ifade ete bizim bayrağımız ve milliy ğayemiz? Qırım tatarlar milliy varlığı türklüğü temsil ete. Kök mavisi zemin üzerinde yer alan binlerce yılı çeşitli türk boylarından kelgen içün taraq tamğa tarihte bizge çoq şeyni, adaletni temsil ete, qudretli temsil ete. Onıñ içün ya bayraq, bizim bayrağımız şu şey terazini dürüstlikni temsil ete yani. Menim bilgenime köre, men bir qaç kere Eskişehirde bulunğan edim, anda aqiqaten de qırımtatarlarnıñ diasporası pek müim, pek büyük menim bilgenime köre, doğrumı? Ne, ne qadar şimdi anda siziñ miqdarıñız qırımtatarlarnıñ? Bizim tam olaraq bilinmemek şartından 150 biñ civarında tahmin etemiz Eskişehirde. Yani böyle... 150 deyler. Ya, Tatar köylerim... Etkinliklerge... Tatar köylerim 39 tane tatar köyü var. E. 13 tane tatar mahallesi var Eski, Eskişehir'de. Şimdi bizim bahar Nevruz bayramı tepreşliğimiz, tepreşini yasayamadık işte. Mayıs, Haziran ayında tepreşini yasaydık. Yasayamadık koronavirüs nedeniyle. Artık zaman olursa Eylül'de mi, Ekim'de mi, Kasım'da mı ne zaman müsaade etseler tepreşini o zaman yasacaqmız. Mına 150 biñ, 150 biñ qırımtatarı bar dep ayttıñız. Yapılğan etkinliklerge bu 150 biñniñ ne qadarı çıqa, ne qadar iştirak ete, ne qadarı faal? Yarısı qatıla yani, yarısı qatıla, dönem dönem, bazısı kele, kele keteler, qalabalıq ola, bizim etkinlik sabadan aqşamğa ola, tepreş. Kele bir-eki saat turalar, ana biri kele, ana on, 15 biñ kişimen tepreş şenliklerini yasaymız yani. E, ve soñki da şunı soramağa isteyim, siz Türkiyede bulunasız, e, ve Türkiyeniñ Qırımğa, qırımtatarlarğa ve qırımtatarlarnen ittifağına nasıl qıymet kesesiz? Mına nasıl bizim şimdi munasebetlerimiz Türkiye ükümetinen siziñ baqışıñızğa köre? Türkiye ükümeti Rusiyanıñ Qırımnı işğal etkenini tanımay. Amma Putinmen de işte arası aruv ükümetin, Ukrainaman da aruv, işte biz ükümet yetkililermen de körüştik. Biz dedi, körüşmelerin yasaymız dedi, zaman alacaq dedi. Onıñ içün inşallah dedi, tanımaymız dediler. Rusiyağa onday dep ayttılar. Dışişleri Bakanına ayttıq biz. İşte inşallah taa da aruv olacaq yani ükümet. Qırım Abdül Qırım Cemiloğluman da Türkiye Cumhurbaşqanı da körüştiler. O taa aruv bile hepsini ne aytqanlarını. Bizge hop añlatqandan hop oğa añlata yani ne yazacaqlarını. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Daa bir kere Qırımtatar bayraq künüñiz hayırlı olsun sizge de, anda yaşağan episi qırımtatarlarğa, 150 biñge selâm olsun. Sizden de 150 biñ kişiden Ukrainağa ATR televizionına er kesge bol-bol selâm aytamız biz de. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız Ercan bey. Eskişehir Qırımtatarlar Derneginiñ yolbaşçısı Ercan bey Bozkurt bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Ve, elbette ki, bugün Qırım da istisna degil. 2014 senesinden evel ötkerilgen böyle kütleviy tedbirler ne yazıq ki şimdi olmasa da, andaki olğan işğalciler sebebinden, faqat buna baqmadan, bugün de ve bu senelerden de altı yıl içerisinde bizim vatandaşlarımız Qırımda, yani siz, Eliñizden kelgenini yapasız ve çeşit türlü tedbirlerni ötkeresiz, ötkerile Qırımda şimdi. Ve keliñiz tafsilâtlıca bunı da ögreneyik, çünki bizle şimdi cemaat faali Qırımdan Mansur bey Teyfuk bağlandı, o bizge tarif etmege azır. Mansur bey, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Gülsüm hanım. Meraba, nasılsıñız? Bayraq künüñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de bayram künüñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, tarif etiñiz bizge, bugün siziñ sabañız neden başlandı, nasıl etip bu künni qayd etmege başladıñız? Bilgeniñiz dayın, endi üçünci kere böyle tedbir keçirile. Bu yıl böyle bir şekilde biz onı keçirdik. Qırımda çeşit köşelerde yaşağan bizim Milliy areketçilerimizniñ, veteranlarımıznıñ, bayrağımıznı Vatanğa qaytarğan veteranlarımıznı ziyaret ettik ve bu bayrağını Qırım aylanıp, qısmet olsa, endi Aqqayağa köterecemiz. Saat bugün ketesiz Aqqayağamı? E, endi mına soñki Noqtadamız, şimdi endi Aqqayağa köterilecemiz. A, çoq güzel. Ya nasıl, nasıl şeerlerni, nasıl köylerni ziyaret ettiñiz? Angi bir milliy areket veteranlarımıznı ziyaret ettiñiz? Biz Aqmeçitten başladıq, Remzi Bekirovden. Büyük onlarğa kirdik, Lütfi Qarbanımızğa, Zülkefer ağamızğa, Voyenka. Bu yıl da niyetlendik Keriçke barmağa. Keriçke de bardıq, bıltırları Bayraq areket Keriçkece barmağanı, bu yıl milliy areketçi, vatanperver öyle insan Ayar ağamız bizni qarşıladı. Mına Aqqayağa baracaqsız dep ayttıñız, endi yavaş-yavaş yolğa da çıqmañız lâzim menim bilgenime köre. Anda Aqqayada ne, yani bayraq tikleyceksiz, doğrumı añlayım? Doğru, e, doğru. Bu, ne qadar insan iştirak ete bu aktsiyada, bu Qırımnı dolaşıp, ziyaret etmek veteranlarımıznı, bayraqnı dolaştırmaq Qırım boyu, ne qadar mına iştirak ete bizim faallerimiz, kim bu insanlar, kim iştirak ete? Biz dörtümiz, dört dostumız toplaştıq ve Rolan bey, Ervin bey büyük onlardan ve Asan bey Aqmeçitten. Daa Diqqatıñıznı celp etmege ister edim, bu aktsiyanıñ bir maqsadı bar. Bizim futbolkalarımızda körgendirsiz, Ervin İbragimniñ süreti bar. Biz bunen istedik köstermege, biz onı hatırlayıq. Onıñ qorantasına da, babasına, anasına kirdik, öyle bir eyecanlı, tesirli öyle körüşüv oldı. Endi biz niyet etemiz ve eminmiz, Kelecek yıl, o qısmet olsa, biznen bu böyle areketimizde iştirak etecek. İnşallah, Alla bersin. Elbette, birinci, birinci kün öyle adiseli keçti. Bizim böyle barışıq aktsiyamız polis taraftan böyle diqqatlı olğan eken. Olar barışıq olğanı içün quturalar, bir şey yapıp olamaylar ve öyle pis metodlarnı qullanalar. Bizge yol qapatıp, saatlernen bizni tutıp, mına böyle birinci kün keçti. A, ya mına tafsilâtlıca tarif etiñiz, mına soñra yolladılarmı, ne yaptılar, ne ayttılar, çünki bunda siziñ yapqanıñızda iç bir yasaq bir şey yoq ki. Yasaq elbette bir şey yoq, bizni yedi kere toqtatqanlar. Yedi kere, bugün yedi kere toqtattılar? Yoq, bugün degil, birinci kün toqtattılar. A, birinci kün, aha, anladım. Ekinci kün, ekinci künde toqtattılar. Bağçasarayda bir saatten ziyade bizni tutqanlar. Proverka dokumentov, baza visnet degen dayın böyle şeyler aytıp tuta ediler, soñ yibere ediler, mına böyle. Ve soñki daa böyle bir sualni soramağa isteyim sizden. Siz içün şahsen Qırımtatar bayraq künü nasıl emiyetni taşıy, nedir bu kün siziñ içün? Men bilmeyim, bayraq künümiz biz milliy areketçilerimiznen, bizim qaramanlarımıznen qonuştıq, bu er şey, bu duamız, bu milletimiz, bu ögge yolumız, bu azatlıqtır, böyledir. Menim içün. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün, Mansur bey Teyfuk. Bizle canlı bağdan cemaat faali bağlandı. Aq Qayada sizde, sizge muvafaqiyetler tileymiz, anda bayraqnı tikleyceksiñiz ve men ümüt etem, videolarnı biz de sizlerge, sayğılı arqadaşlar, kösterermiz bu yapılğan aktsiyadan soñra. Ve Ukrainanıñ çeşit rayonlarında da tedbirler şübesiz ötkerile. Böyle rayonlardan biri bu Odesa vilâyeti, sayğılı arqadaşlar, ve anda qırımtatar cemiyetiniñ reisi Meryem Celil bizle şimdi bağlandı. Meryem hanım, selâm aleyküm. Aleyküm selâm er kesge. Nasılsıñız? Bayraq künüñiz hayırlı olsun. Sizge de bayramıñız hayırlı olsun. Bizim bayrağımız bugün er yerlerde Odesada tura. Maşşala! Tarif etiñiz, nasıl teşkil ettiñiz, nasıl aktsiyanı ötkerdiñiz ya da ötkeresiz, ne yapasız anda Odesada? Biz şimdi başlanacamız avtoprobeg aktsiyanı ve soñ bir balaban, balaban bayram, bayraqnı köterecemiz adamlarnen na Potömkinskoy lestnitse, o deñizniñ yanında Bizde bir balaban bayrağımız bar, sizde kibi Kiyevde. Ve o şimdi biz yapacağımız. Amma sabahta bugün VMS Ukrainı ofitsialno köterdiler bizim bayrağımıznı na Sudni Yanı Qapu ve er kes kim Qırımdan çıqtı, bizim qırımtatarlarımız, qırımlı ve başqa qırım adamlar kim çıqtı Qırımdan okkupatsiyadan soñra bizge keldiler ve takim çinom şanuvali bizim bayraq künümizni da meriya köterdi ve oblastnoy sovet olar da köterdiler bizim bayraqlarımıznı ve Natsionalnıy universiteti Odessy Takje podnyali naş krımsko-tatarskiy flag. Ne qadar güzel, o qadar diqqat aqiqaten de alıp barıla bugün bizim bayraqlarımızğa ve bu aqiqaten de çoq güzel bir şey. Sizge de ayrıca sağ oluñız dep aytam. Ne qadar insan anda toplaştı siznen beraber bu tedbirlerge? Avtoprobegte misal olaraq ne qadar araba iştirak ete? Gençlermi, yaşlarmı, esli başlılarmı, qartlarmı? Kim anda bar sizde? Gençler de, qartlar da bar, bizim qırım balalar, amma da kerek söylemege, ğromadskiy organizatsiya, patriotiçeskiy, olar da bizge kelip, özülar ayttılar, şto biz isteymiz sizni, bayraq künüñizni siznen olmağa, onçün olar bugün ne zaman biz balaban bayraqnı Potömkinskaya lestnitsa anda alıp ketirecemiz, olar da biznen olacaq. Öyle bizim cumliyetimiz Odessada çoq adam. Men sizge öyle aytmam, men şimdi bolmayım sizge köstermege, çünki kamera soskoçit. Men sizge kösterdim, bizde 30 araba olacaq. Odessağa o çoq, maña kelse. 30, e, ya nasıl marşrutıñız siziñ? Marşrutımız olacaq İtalyanskiy bulvar. Biz mında bayraqlarnen, mına siz belki köresiz, menim artımda Körem. bayraq bar. Qızım da bar, meleçigim. Maşallah. Mında da Ukraina bayraqlar bar bizde. Bizde olacaq aktsiya Dva prapora, yedina kraina. Biz kösterecemiz yednist krainı ve Ukraina Odessada biz bugün bu aktsiyalarnen kösterdik, şto Ukraina yedina i usi derjavniy ustanovı köterdiler bizim bayraqnı köstermege, şto deokkupatsiya olacaq. Ve biz bayraqlarımıznı endi Qırımda köterecemiz, inşalla. İnşalla, Alla bersin. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün ve tedbirleriñizde sizlerge muvafaqiyetler tileymiz. Biz taqip etemiz sizlerni. Büyükten-büyük teşekkürler. Körüşkence eyliklerde. Sağ oluñız. Meryem hanım Celil, Odessa qırımtatarlar cemiyetiniñ reisi biz ile canlı bağda edi. Körgeniñiz kibi, arqadaşlar, Ukrainanıñ, Qırımnıñ, dünyanıñ çeşit köşelerinde bu kün qayd etile. Sadece qırımtatarlar tarafından degil, pervasız olmağanlar da celp etile, olar özleri iştirak ete ve Odessanıñ, misal olaraq, memuriy binaları, universitetlerinde Qırımtatar bayrağı köterildi ve sadece Odessada degil, diger regionlarda da ve biz olarnen de bağlanacaqmız, olarnen de bu meseleni muzakere etecekmiz. Bu ne aqta ayta? Bu, qırımtatarlarğa qarşı munasebetniñ seviyesini bizlerge köstere ve şübesiz bu quvandıra. Men ise bir qaç daqqağa şimdi siznen sağlıqlaşam, küçük bir teneffüs, soñra bu studiyağa qaytacaqmız. Körüşkence.